Уӕдӕ сымахмӕ лӕппутӕ сӕ зӕрдиаг арфӕ махимӕ иумӕ кӕнынц Ирыстоны хуыздӕр ӕмӕ сӕрӕндӕр чызджытӕ. Ӕркаст конкурс «Ирон дӕн ӕз» уӕлахиздзаутӕ. Уыдон та сты Рагуль Камила, Хъотайты Аннӕ ӕмӕ Айларты Дианӕ. Мах та фӕнды мӕнӕ ацы рӕсугъд сценӕмӕ рахонын ирон ӕвзаджы кад ӕмӕ намысӕн удуӕлдай куыст чи кӕны, уыцы сылгоймӕгты. Уӕ хъаруйыл хъару ӕфтӕд, Ирыстонӕн цы лӕггӕдты бацыдыстут, уыцы арфӕйаг хъуыддӕгтӕй хайджын уӕнт уӕ бинонтӕ ӕмӕ уӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Сылгоймаг ахуыргӕнӕг канд скъолайы бӕрнон кусӕг нӕу, фӕлӕ ма у царды мидӕг нӕлгоймагӕн фидар ӕмкъай, хъӕбулӕн адджын, фӕлмӕн мад, уазӕгӕн бӕркадкъух ӕфсин. Сылгоймаг у фӕлмӕнзӕрдӕ, цӕстуарзон, тӕригъӕдгӕнаг. Мах ахуыргӕнджытӕ уыцы фӕзминаг миниуджытӕй сты хайджын. Сӕ миддуне у хъӕздыг ӕмӕ фӕзминаг. Удварны хӕзнатӕ курӕг никӕмӕ цӕуынц. Уӕдӕ сӕ хонӕм сценӕмӕ, ацы фӕсивӕды чи сахуыр кодта, уыдоны. Заманхъулы скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Гуыбиаты Риммӕ. Демӕ ракӕ, демӕ ракӕ. Сырх-Дыгуры скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Габеты Зӕлинӕ. Мӕздӕджы ӕртыккӕгӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Къомайты Анжела. Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Лохты Рита. Дигорайы дыккӕгӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Мӕрзаты Зӕлинӕ. Ӕмдзӕгъд цы нӕ кӕнут, уыдон алы бон сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц мадӕлон ӕвзаджы аивдзинадыл. Михайловский астӕуккаг скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Джыккайты Людмила. Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Апаты Жанна. Ӕрхъуыдыджын хохаг алкӕмӕн дӕр хъӕбыстӕ кӕны. Змейкӕйы фыццӕгӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Гукова Цезарий. Сценӕмӕ дӕ нӕ фӕнды? Ӕндӕр ахуыргӕнӕджы ном. Уымӕ рацу, дӕумӕ бацыди Бен. Сӕйраг уый нӕу, сӕйраг у, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ адӕймаг залы бадгӕйӕ ныййарӕгы ныфс кӕй фенкъары, стӕй уыдоимӕ ахуыргӕнӕг уый у, ахуыргӕнӕджы цӕстытӕм ӕркӕсгӕйӕ, саби йӕ дзуӕппытӕ дӕр бӕлвырддӕр кӕй фӕрцы фӕдӕтты, уыдон. Уӕдӕ дарддӕр Алагиры цыппӕрӕм скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Мӕргъиты Инга. Уӕдӕ дарддӕр сценӕмӕ хонӕм ацы бӕрӕгбон цӕрӕццаг кӕй фӕрцы свӕййы, уыдонӕй иу Токты Валодяйы. Стыр бузныг, абон бӕрӕгбон чидӕриддӕр бацӕттӕ кодта, чидӕриддӕр ӕм йӕ къух фӕкодта, мӕ ацы сывӕллӕттӕн чидӕриддӕр гуыбыр кодта, хорздзинад сын бацамонон, цӕмӕй дзӕбӕх уой, цӕмӕй царды фӕндӕгтыл рӕсугъдӕй цӕуой, уе ппӕт цӕрӕнбон дӕр бирӕ уӕд. Ӕз бирӕ нал дзурдзынӕн, уымӕн мӕ ӕппӕт арфӕтӕ дӕр ракодтой. Ӕз ма зӕгъын ӕви мӕ ахуыргӕнджытӕн стыр бузныг. Фыццагдӕр мӕнӕн сывӕллӕттӕн сӕ хъарутӕ, сӕ зонддзинӕдтӕ равдыстой хъӕддыхӕй, рӕсугъдӕй ӕмӕ царды мидӕг рӕсугъд ацӕттӕ куыд кӕны, Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ахӕм бӕрӕгбӕттӕнӕн фылдӕр куыд арӕхдӕр, кӕрӕдзи мбаргӕ куыд цӕрӕм, Хуыцау мын зӕдтӕ ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Ныр та мӕ жюри бӕстонӕй бакуыста, ницы азым ӕрхӕссӕн и ацы жюрийы уӕнгтӕм. Мӕ куыд рауади, афтӕ рауади. Мах ӕрмӕстдӕр хъусын кӕнӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Науи та жюрийы куыст у. Бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Мах сывӕллӕттимӕ кусгӕ сайгӕ ницы фӕкӕнӕм. Мӕ бон бӕрӕгбӕттӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ рауадысты гыццыл ӕмхуызон. Ӕртӕккӕ уал зӕгъӕм, хорзӕхгонд цӕуы Змейкӕйы фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Дриаты Рауль. Сценӕмӕ хонӕн ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинады уӕнгтӕ Мамытты Тамерлан, Фӕрниаты Елбрус, Туаты Алан ӕмӕ Зассеты Сосланы. Уӕ хорзӕхӕй! Бахатыр кӕн, гыццыл кӕрӕдзи нӕ бамбӕрстам, фӕлӕ ӕртӕккӕ нӕхи сраст кӕндзыстӕм. Иууылдӕр у тынг раст, ӕмӕ Хорзӕхгонд цӕуы Змейкӕ фыццӕм скъолайы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Кулкова Цезари. Хъусгӕ кӕнын, кӕронбӕттӕн ӕркаст конкурс ирон дӕсмӕ скъоладзау кӕй бацӕттӕ кодта, ахуырдзаутӕн бӕстон зонындзинӕдтӕ кӕй дӕтты, ӕнӕзӕрдӕхудтӕй рӕзгӕ фӕлтӕримӕ хъомыладон куыст кӕй кӕны ӕмӕ бирӕ азты ирон ӕвзагӕн ӕвӕллайгӕ кӕй лӕггад кӕны, уый тыххӕй. Сраст ӕй кӕндзыстӕм, уый алы хатт ӕмхуызон нӕ вӕййы. Хорзӕхгонд цӕуы Михайловскы скъолайы ахуыргӕнинаг Хъотайты Аслан. Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинады кады нысанӕй хорзӕхгонд цӕуы Михайловскы астӕуккаг скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Джыккайты Людмила. Хорзӕхгонд цӕуы Дигорайы дыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Елбайты Давид. Хорзӕхгонд цӕуы Давиды ахуыргӕнӕг Мӕрзаты Зӕлинӕ. Хорзӕхгонд цӕуы Мӕздӕджы ӕртыккӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Годжиаты Марат. Ӕз ма иу ныхас зӕгъдзынӕн, мӕнӕ Мӕздӕджы минӕвары бахызти, мах кусӕм ӕртыккаг аз, ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ Мӕздӕджы нӕ бон нӕ уыди ахӕм бӕрӕгбон скӕнын. Фӕлӕ нӕм фӕкастысты Мӕздӕджы, уым нӕм ахъаззаджы каст фӕкодтой ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сӕрдар Мӕздӕджы Гуцаты Фридон ӕмӕ Ларисӕ, ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Бузныг уын, стыр бузныг. Хорзӕхгонд цӕуы Мӕздӕджы ӕртыккӕгӕм скъолайы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Къомайты Анжела. Хорзӕхгонд цӕуы Заманхъулы скъолайы ахуыргӕнинаг Бзарты Таймураз. Таймуразы рӕстфӕндагыл чи сӕвӕрдта ӕмӕ йын ӕххуыс чи кӕны йӕ царды мидӕг, уыцы хорз ахуыргӕнӕг Гуыбиаты Риммӕ. Сценӕмӕ хонын ӕппӕт ирон адӕмы ӕхсӕнадон змӕлд Иры сӕрдары хӕдивӕг Зӕгъойты Вячеславы ӕмӕ ахуыргӕнӕг поэт Гӕджынаты Риммӕйы. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ махмӕ рауади хъӕддыхӕй ӕнӕсайдӕй дыууӕртыккаг бынаты, ӕмӕ сӕ иу у мӕнӕ алагираг дзӕбӕх лӕппу, уый Кокайты Альберт. Ӕгъӕлнӕудыстӕм дыууӕртыккаг бынаты рауайдзӕн мӕ уал мӕнӕ дӕр ӕхцайы преми. Ӕхцайы преми та ӕртыккаг бынат 7 000. 7 000. Бузныг, бузныг, Наив. Хорзӕхгонд цӕуы Алагиры цыппӕрӕм скъолайы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Мӕргъиты Инга. Ӕртыккаг бынат. Ингайӕн дӕр ӕмверты мидӕг 7 000. Сценӕмӕ хонӕм жюрийы уӕнгтӕ Тагъдты Оля, ничиуал ацӕуы, ома хорз, бузныг. Хорзӕхгонд цӕуы Сырддыгуры скъолайы ахуыргӕнинаг Скъодтаты Эмир, ӕртыккаг бынат. Эмир ӕндӕр конверты мидӕг 7 000. Хорзӕхгонд цӕуы Сырддыгуры скъолайы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Габеты Залинӕ, ӕртыккаг бынат. Залинӕйӕн дӕр конверты мидӕг 7 000. цӕуы Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Дзуццаты Георги. Дыккаг бынат. Конверты мидӕг лӕвӕрд 10 000. Хорзӕхгонд цӕуы Дзӕуджыхъӕуы 46-ӕм скъолайы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Аппаты Жаннӕ. Дыккаг бынат. Жаннӕйӕн дӕр конверты мидӕг 10 000. Ӕмӕ абоны уӕлахиздзау хорзӕхгонд цӕуы Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Габуты Алан, фыццаг бынат. Тасолтан, Мамсыраты Тасолтан, абон ахъаззаджы куыст чи бакодта, уый хонӕм сценӕмӕ. Хорзӕхгонд цӕуы Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Лохты Ритӕ ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй ныхасы бар жюрийы сӕрдар Мамсыраты Тасолтанӕн. Уӕ цардамонд бирӕ уе ппӕтӕн дӕр стыр бузныг. Ахӕм бон бирӕ дзурын аив нӕу, фӕлӕ дыууӕ ныхасӕй дӕр уый та бынтон къуылыхдзинад уыдзӕни уӕд. Дӕ бон мах федтам бирӕ ӕрыгон фӕсивӕд. Цард, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ йӕ фӕдыл кӕй хоны, ӕмӕ рӕсугъд къахдзӕфтӕгӕнгӕ чи цӕудзӕни, райсом, иннӕ бон ахӕм фӕсивӕд. Уыдоны бацӕттӕ кодтой замманайы ахуыргӕнджытӕ. Мӕнӕн ныхас ахуыргӕнӕг рагӕй дӕр у тынг зынаргъ, уымӕн ӕмӕ абоны онг кӕмӕ фӕфӕрсынц, уым сын фӕзӕгъын афтӕ. Мӕ хъӕубӕстӕ дзурынц тынг рӕсугъд иронау, уый иу, фӕлӕ нын уыдис диссаджы ирон ахуыргӕнӕг Алыккатӕй Дзамболат, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕ Ёй цӕуыл ахуыр кодта, Ёй абоны онг ӕз сымахӕн хъусын кӕнын. Мӕ мын вӕййы ӕхсызгон, мӕнӕн ӕдзухдӕр Иосы Дзамболаты ном куы рымысын, уӕд мӕхицӕн ӕхсызгон вӕййы. Дзамболат фӕстӕ та нӕм уыдис Ӕрчъеккаты Зара. Ирон дыууӕ адӕймагӕй ӕз хуыздӕр кӕцы зӕгъон, уый абон дӕр нӕ зонын. Иу олгинскийаг, иннӕ заманхъулаг. Олгинскийаг раджы амарди, Зара нырма цардӕгас у, мӕ зӕрдӕ зӕгъы, амонд ӕмӕ фӕрнӕйдзаг уӕд йӕ бинонтимӕ. Уыцы ныхӕстӕ абоны онг мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр хауынц, мӕнӕ ам цы рӕсугъд ахуыргӕнджытӕй се ппӕт дӕр уыдонмӕ. Уе ппӕты цардамӕндтӕ бирӕ уӕд, амондджын ут, уӕ кӕстӕртыл ӕдзухдӕр цин кӕнын уӕ бон куыд уа, ӕмӕ уын ахӕм рӕсугъд хъуыддӕгты куыд архайой, Хуыцау уыцы хорздзинад саккаг кӕнӕд. Фӕсивӕд, сымахӕн та мӕ зӕрдӕ зӕгъы, ӕдзухдӕр уӕ сӕр бӕрзонд куыд хӕссат, ӕрмӕст Хуыцаумӕ кӕсгӕйӕ нӕ, уӕ къах скъуырдзыстут, искуы уӕ хъин ныццӕвдзыстут. Фӕлӕ кӕм лӕуут, уый фидар куыд уа, фидар уӕ быны, ног къахайст та ноджы фидардӕр куыд уа, уыцы хорздзинадӕй Хуыцау бахай кӕнӕд. Амонджын ут афтӕ. Мӕнӕ ацы хъуыддӕгтӕ чи сарӕзта ӕмӕ чи аразы йӕ абоны онг, уыдон мӕнӕ мӕ разы лӕууынц, ӕрмӕст хистӕр ам нӕй, ӕртон бады, ӕфсӕрмы кӕны, ардӕм рацӕуы. Амонджын ут, амонджын ут, стыр бузныг, Тамерлан. Фарн ӕмӕ амонд иумӕ баст сты, ӕнӕ фарнӕй амонд нӕй, ӕнӕ амондӕй та фарн нӕй. Ӕмӕ дыууӕ стыр ныхасы дӕуыл баст сты, ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, мӕнӕ ам демӕ чи кусы, ӕз дӕр уемӕ вӕййын афтӕмӕй. Сёдонимӕ фӕрнджын ӕмӕ амонджын къахдзӕфтӕ куыд кӕнат, ӕдзухдӕр ӕгас Ирыстоны цардамонды тыххӕй, уымӕ йын Хуыцау арфӕ ракӕнӕд. Стыр бузныг! Стыр Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр, мӕнӕ жюри иу хатт ма зӕгъын, ахъаззаджы куыст бакодтой, мӕ уӕ кӕд фӕнды, уӕд жюрийы уӕнгтӕн дӕр нӕ лӕвӕрттӕ. Райс. Гӕджынаты Риммӕ. Тайкаты Оля. Солтанты Джульеттӕ уыди, фӕлӕ не лӕвар фӕхӕццӕ кӕндзыстӕм. Цӕрӕты Валерий. Стыр бузныг, Валера. Зӕгъойты Вячеслав. Ӕмӕ жюрийы сӕрдар Мамсыраты Тасолтан, Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист. Мӕ Ирыстонӕн фидар у йӕ бындур, ӕмӕ йӕ ничи базмӕлдзӕн.